Nawr ar S4C darllediad etholiadol gan Plaid Cymru. Mewn ychydig wythnosau ar y 7fed o Fai, mi fydd Cymru yn pleidleisio. Chi, Pier Dewis, ac mae'r cyfle ganddoch chi i greu hanes. Dwi'n ffodus mod i'n cael teithio i bob rhan o Gymru, a bob man dwi'n mynd, mae pobl yn deud yr un peth wrthai. Maen nhw eisiau dechrau o'r newydd. Da chi'n gallu gweld nad dyma'r gorau y gall bethau fod i Gymru. Amseroedd aros yn yr NHS yn rhy hir, bilia'ch cartre chi yn codi, ysgolion dan bwysau, y stryd fawr yn ei chael hi yn anodd. Ac ar yr un pryd, da chi'n gweld Cymru'n cael bargen wael gan bwy bynnag sy'n mewn grym yn San Steffan. Ar ôl 7 mlynedd ar hugain o lafur wrth y lliw, wel, mae pobl yn rhwystredig a dwi'n deall hynny'n iawn. Ond ar y 7fed o Fai, mi allwn ni ddeud i bod hi'n amser gwneud pethau yn wahanol a newid Cymru gwell. Mae'n amser am arweinyddiaeth newydd, a dyna'n union mae Plaid Cymru yn ei gynnig. Llywodraeth fydd yn barod i sefyll i fyny dros yn gwlad ni, sy'n ar weledigaeth a'r cynllun i symud Cymru yn ei blaen. Sicrhau'ch bod chi'n cael eich trin yn gynt a gwneud yn siŵr bod yr NHS yn barod ar gyfer y dyfodol. Llywodraeth i ddarparu cynllun gofal plant i gefnogi teuluoedd, i fod yn gefn i fusnesau a chreu mwy o swyddi da, i godi safonau llythrennedd a rhifedd mewn ysgolion. A fyddwn ni ddim yn sefyll yn ôl a gwylio pan mae Cymru yn wynebu anghyfiawnder. Nawn ni byth orffwys wrth fyny cyllid teg i Gymru. Yr hawl i reoli yn adnoddau yn hunain, y grymoedd, y pwer sydd ei angen i ryddhau yn potensial ni. Dyma'r etholiadau mwyaf arwyddocaol yn hanes datganoli yng Nghymru, a galla'r dewis ddim bod yn gliriach. Mae dyddiau llafur wedi mynd, mi wnaethon nhw gymryd Cymru yn ganiataol yn rhy hir. Felly mae'r dewis rhwng dau ddyfodol. Y math o wleidyddiaeth sy'n creu rhaniadau ag anhrefn wedi ysbrydoli gan Trump ar un llaw, neu ar y llaw arall, gweledigaeth Plaid Cymru. Am degwch, am uchelgais a gobaith. Blwyddyn yma. Blwyddyn yma. Yn yr etholiad. Yn yr etholiad. Byddai'n pleidleisio. Dros Plaid Cymru. Egni newydd, syniadau newydd, dyfodol mwy disglair i Gymru. Felly ar Fai y 7fed, dewiswch arweinyddiaeth newydd. Dewiswch lywodraeth sy'n fwy penderfynol na'r un sydd wedi bod o'r blaen i sefyll dros o'ch cymuned chi a dros yn gwlad. A dewiswch Plaid Cymru.